hih kong puakna pen pawlkhat ten a lim mah nong suaih kei leh tel zo kim man mi lo hi ci cianga kong puak hi maw. Tuni Mission Sunday tawh kituak sese in tampi gen nuam a ngei. A hun zong ngen sam ni ngei maw. Bang hang hiam cih leh Pasian kammal pen ka genkhiat loh ding tua a kiging kai ve. No deih banga bel hong gen lo ding kai ve Pasian thu maw. Amen. Bang hang hiam cih leh Pasian kammal cih bang liana i gen kul hi. Tua lo peuhmah Pasian nasem cih bang om ngei lo hi ve. Mipi deih dana gen cih pen thawng kim pah lo hi. Halleluiah. Pasian deih dana gen pa, Pasian deih dana gen ding hi. Tua ahih manin tuni pen ka gen ngei loh gimna lianpi hong gen nuam ing. Tua tengah a pai dinga khat zong hong deihsak lo hi ngei. Gimna lian sungah a pai ding kuamah ngawi lo hi ngei. Gimna lian sung gen ding hi hang tuni. I Lai Siangtho, tu kha Lai Siangtho Sawltak a lian 1 sim masa ni. Sawltak a lian 1 a neu 8. Topa Jesu kammal vive sim ding hi hang tuni. Halleluiah. Dena mission thu kigen a tel lo zong na om khak uh leh, India mission maw, tua pen Pasian nasem, tua tengah Kalate sagih le ei mi li, mi 11 Pasian nasem om maw, India Hosanna Mission Church pawlpi ah maw, tua i theih ding. Tuate Yangon ah pen dena Sia Hau Thang gen mah bangin khasum i piak ahih leh bel Sia Hau Thang bek hi maw. A hiang love gift cin i piak khat om ina, tua pen a zi. A hiang tua sia dangte nih bang bangmah kipia nai lo mah, upna tawh semin. Sia Hawite bang ci diam ci ahih cianga, no sumpi khawng sawma khat khawng a lut tak ciangin ah love gift na piaksak in, tua sung panin ah ka ci hi maw. In Topa in ah amau zong na run zo ahih takteh Topa in thupha hong piaksak hi mah tawh. Amen. In Siamah Hau Vung ciangin ah tulaitak dam lo zato a om ei maw. Tua hanga ama a om lo maw. Tuni in khak in ah a hiang deih bang lo cianga a voice te maw, a awte tua ki-edit man lo. Tua hi in cin. Amah zato ah tun a kalsuak suang om ahih ciang tua Lisa tawh kapsak ding maw. Zato ah tua zong thu ngetsak ni den. I man tak ciang thu i nget tak ciang tua ding zong ngen ni mah tawh. Topan damna hong piaksak nget nading. Tuate thuthak khat om hi. Amen. Topan yes hong cih leh tu kha sungah thu kingen ding hi. Topan yes a cih leh Malaysia ah Hosanna Mission Church pawlpi kipan ding hi. Amen. Tua pen November kha kal masa kipan ding hi na. Tua tengah hong makaih ding pen Sia Khai Note nupa. Amen. Amen. Ina mission department te tawh zong meeting bawl ing ci ina maikal sawn khawngah na kithuza nung ina. Halleluiah. Mission department te thupi ka sak dan pen sum kinak zat mahmah napi in sum kempa in i sum pung hi ci ahi ve. 3000 val tawh tukum sunga kipanpan hi maw? 3000 val tawh a kipan pen tun 10000 val cian ahi ve. A kizang lo hi lo, a kizang ngekngek ahi aw. Tua hi cianga mission sum khawng tam na zat le tam lo thei lel hi. Amen. Tua a lut ding pen koi pan hiam cih i tam zat cia tam lut cih takteh a kuan pia hiam cih pawlpi miten pia hi. Thupha sang kei le pia zo lo ding hi. Pawlpi miten thupha a san dih deih le mission sum tampipi zat ding dan nei mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. Nakpi cite Topan thupha hong pia ta hen. Amen. In November kha sung pai ding ka cih pen ki-cancel i biakinn vai hangin maw. Biakinn thak nei ding hi hang. Amen. Halleluiah. Upat khat le nih in bel sia kidawm lai-in gen nai ken cin kei bang bel a gen nuam ta e. Gen mai ning. Tu kha 20 ni closing ding hi hang. Halleluiah. Amen. Tu kha 20 ni closing ding hi hang. Bang hang hiam cih leh Elijah in thu a nget takteh guah zu ding thu ngen, na nget mahmah hi. Mei pen khut tum cia khat bek kimu ci. Tua ciang tai o, guah in hong lap in ci, ci ta mawk ahi ve. Bang hang? I upna thupi hi. Halleluiah. Amen. Amen. Tua ciang biakinn puah ding zong kitangsam ding hi hang. Biakinn hoih mahmah hi, biakinn puah ding, puah beh lai ding. Tua a puah dan ding zong thu ngen ding hi hang. Amen. Pawlkhat in a eng deih ding, pawlkhat a vom deih ding, a kang deih ding, a san deih ding. Thu i nget kei le kituak lo ding hi hang. Tua ahih man thu ngen ding puah dan ding zong, amen. Na khempeuh pen thu i nget kul hi. Mi a dan hong en ding a hong gen ding hi lo hi uh teh. Thu hong ngen ding Topa in hih dan hong lak hi ci ding. Mite in tua cih cih bang peuhmah kingah lo hi teng a, halleluiah. Amen. Amen. Nakpipi cite Topa in thupha hong pia ta hen. A lamdang takin Topa na sem ding, Sia Piang zong mai kha maw, November kha ciangin Delhi ah i pawlpi ah va pai in ah lungdamna thu va puak ding, va gen ding hi maw. In tua zong thu ngetsak ni la, sum zong kisam ahih manin na sum bawmte uh, na bante uh na loklok ta un. Amen. Halleluiah. Amen. Vanleng let ma zong kilei nuam ta. Mai kal khawm maw. Tua hi takteh keiman leisak ning e a ci na om leh kingah lua, kuaman kham lo. Na giate kiang nang na hia na kici vo. Lungdamna thu i cih takteh Lai Siangtho sunga deih ta lehteh, deih ta kei lehteh Pasian in hih hi a cih khempeuh lungdamna thu ahi ve. I sang thei a, lungdamna thu a kici pen Topa cih khempeuh na san ding tua pen lungdamna thu ahi ve. A sia ding khat zong gel keng ci ve man. Nang a ding a sia khat zong gel keng ci ve. A pha vive ci cia lungdamna vive ve. Halleluiah. Amen. Lei kipian ma bel gen kei, tawmcik khat gimna lianpi i gen ma-in ah tawmcik khat a mai-ah tawm pan nuam ing. Pasian in kua bawl masa hi? Adam a bawl in ah, Adam a bawl in amah tawh kibang lian a bawl ahi ve. Ahi a leh Adam hong bawl in ah, Adam nihna Jesu. Tua kikal Jesu hong pai ma kikal Adam kiang pan mawhna pen Pasian tawh kikhenna kici hi Lai Siangtho ah maw. Ahi hang Pasian in mi a pahtak om ahi ve. En bel i sim takteh lungdamna thu, gupna thu i gen takteh bang kigen hiam cih leh leitungah kuamah a hoih om kei. Tua kong gen ma-in ah thuhilhsia in ah mihing a na pian leh suah ni om ding a, sih ni om ding hi ci. Sih loh phamawh hi ci, mihing a hi nak leh. Ahi hang a si lo om ahi ve. Paul in zong si khin kei ni ci ahi ve. Tua hi ciangah Lai Siangtho i sim takteh khat bek a ding keikai lo ding. Zomite in mit tawh sialkhau lecin lente ta hi hang. Lente ta ken. A vekpi in um in. Halleluiah. Amen. Thuhilhsia bangci si ding a ci hang a si lo om ahi ve. Kua hiam na thei uh hia? Nambat khat, Piancil a lian 4 sungah en leuteh Enoch vantung kai ve. Enoch si lo hi. Bang hang si lo? Pasian tawh kikhawl ci. Tua leh Pasian tawh kikhawl. Thawngkim tawh kikhawl leuteh Pasian thu tamzak ding uh teh. Tua hi ziau. Thawngkim tawh na kikhawl uh leh Pasian thu tamzak ding hi uh teh. Zune tawh kikhawl lehteh zugim nam tamzak ding hi teh. A sawtnate nang zong ne lai ding hi teh. Zatep tawh kithuah lehteh zagim nam za ding ci a sawtnate nang zong tep ding hi teh. Kikhawl cih a khiatna pen Topa tawh omkhawm tonkhawm cihna hi. A deihna bang zui cihna hi ve. Halleluiah. A Lai Siangtho sim dih ni. Zomite in kitel lo hi. Mi kuamah hoih kei ci den, tua pen Roma a lian 3 a neu 11 ah kuamah a hoih om kei cih pen Adam mawhna tawh kisai a gen ahi ve. Tua Paul a gen ahi maw, Paul in Judah mite kiangah, tua Rome ah lai a khakna, Rome ah Judah mite om, Gentile mi ahi, Italy mite, Rome mite om. Tuate kiangah, note gel, no minam nih, na kilamdanna peuhmah om kei. Adam kiang pan mi mawh vive hi lel hi hang. Tua ahih manin a hoih zaw deuh ci bang om kei, Judahte kihoihsak hi tua lai-in ah. Ahi hang Paul in kuamah a hoih zaw deuh om kei. Kuamah a hoih zaw deuh om kei. Jesu hang bek a hoih hi hang ci. Halleluiah. Amen. Amen. Ahi hang tua pen Zomite in kilimzat lua in ah mi kua hoih zo ding? Pasian mai-ah kua tang zo ding hia? A hoih zo kua om ding? Sim mah ve ni, Piancil lian 4. Mi hoih nak tam lua Lai Siangtho lui sung, Thuciam lui sung ah maw, nak tam lua. Piancil a lian 4. Amen. A neu 24. Enok pen Pasian tawh kikhawl hi. Enok kimu nawn lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in amah la hi. Pasian tawh kikhawlpa nambat khat tua. A nihna ah tua pen Piancil a lian 5 i zaw hi maw? A lian 5, a lian 6na sung en ni ei, Noah. En bel i sim takteh Noah a lian 6, Piancil a lian 6, a neu 8 kisim nuam. Bang hang hiam cih leh Pasian hehpihna, Pasian itna kigen nuam ahih ciang tua pen bang hiam cih leh a neu 8 nang sim masa ning ei. Ahi hangin Noah in Topa maipha mu hi. Pasian maipha i muh nadingin Jesu bek hi cih thu i gen nop takteh hih lai bek ki-at lian, kisim lianin tua kigen lian hi. Ahi hang a nuai-ah a neu 9na sim un. I vekpi in sim dih hang. A neu 9na, khat, nih, thum. Kholo, kholo, nakpi tak sim ding, a kiza dih na, khat, nih, thum. Hei, khawl vo. Noah pen ama khangah bang ci hi? Paubanna nei lo hi ngiat ahi ve. Noah Pasian maipha mu mawkmawk hi lo hi. Bang hang? Paubanna nei lo ci hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Pasian tawh kikhawlte pen kuate hiam cih leh paubanna nei lote hi. Amau zong hih ci thei leh ei tun Kha Siangtho tawh omte hih thei lo ding maw? Nak hih theih lua hi. Halleluiah. Thawngkim zusen na mu ngei uh hia? Zatem ngei hia? Pawlkhatte kua hoih zo de ci, kinak hoih zawh lua hi. Thukham 10 ciangciang a kinuai za ni kinuai a. Praise the Lord. Praise the Lord. Halleluiah. Tua hi ciangin bang hang hiam? Satan in Zomi teng khem hi. I sia teng khempeuh khem hi. Adam kiang pan mawhna pen bang hiam cih leh Pasian hehna hi ve. Pasian in koi teng pan tua hehna dam hiam cih leh Jesu in, "It is finished, kizozo hi," a cih takteh Pasian in mite tung ci ei maw? Tapidawte tung ci lo hi. Mihing tungah ka hehna bei ta ci. Mihing khempeuh hi. Ahi hang Jesu honpa gumpa in na Topa in na san takteh nang pen Pasian ta cihna za kingah thei bek hi. Mawhna bel ama hi, Adam kiang pana pen. A mai thei lo khat pen bang hiam cih leh nisim na hihkhialh na mawhte mawh kisik kik in ci. I pai man bang gen nuam ka hiam cih leh Pasian gam, vantung gam om a, tua khit takteh Pasian kumpi gam, ukna gam, Pasian ukna gam cihna kha gam om hi. Tuate bang om lai hiam cih leh leitung kumpi gam ci om hi. Nang hih tengah om cihna leitung kumpi gam panin ah Pasian kha gamah na lut theih nading pen bang kisam hiam cih leh kisik kikna ci hi. Mate a lian 4 sungah tuiphumpa Johan in tun Pasian gam hong nai ta hi. Na mawhnate uh kisik kik un ci hi. Na septe uh a ci hi. Kuamah Adam mawhna kisik ci bang, ka pa mawhna kisik luang ci kua om na vua? I pa mawhna a om leh a mawhna a hihkhialhte kiangah kithum thei bek ahi ve. Kisik luang ci bang om thei lo. Na kisik ding pen nang sepkhialh pen kisik ding na hi ve. Halleluiah. Gupna i ci pen tuate hi ve. Jesu nangawn in zong bang ci? Dena pen Mate a lian 3, ka Lai Siangthote tam lua i ci ka lungsim a maw? A khial ing ei. Mate a lian 3 sungah tuiphumpa Johan in ci. Mate a lian 4 sungah Jesu in zong bang ci? Tun kei pai ta ing ei. Pasian ki-ukna gam note kiang om ei. Na mawhna uh na gamtat zia uh kikhel un ci ngiat hi. Na gamtat zia uh na kikhel uh leh koi a lut ding ci hi? Pasian ukna gamah lut ding hi uh teh ci. Pasian gam lut theihna pen mawhna kisik kikna. Tua ahih manin sanggam RC tenah mawhsut cih thupi a sak mahmah uh tua hi ve. Amau pen AD kum 300 val lai-a kipan ahi ve. Ei sang thu a thei zawte ahi ve. Pasian mite, nungzuipite in bangci bangin Pasian mai zong uh hiam? A mawhnate uh sutkhia, a mawhnate uh kipulak. Aw, tua sia Tuang Neu, Tuang Neu aw, nang tung tua bang a hoih lo ngaihsun kha ing, mawhmaina hong pia in, ci-in ah amau a kigen ngiat ahi ve. Kigen in tua takteh Sia Tuang Neu in, aw hi maw Pu Kim, thu ngetsak ning ei ci. Thu hong ngetsak in, mawhmaina ngah in ka cidam hi mawk ahi ve. Cidamna nget kul lo. Halleluiah. Halleluiah. Hih pen i omna zang a nih le thum om nang, i gen nop teng gen mangin a mawh loh dana tu hi ve. A taktakah tua pen a khial hi ve. Mawh na sut kul hi tuni-in. Na mi gensiat na sutkhiat kul hi. Mi na et dan a man lote na sutkhiat kul hi. Tua in khantoh nading khempeuh hong dal hi. Pasian gam sung tua in hong lutsak thei lo. Pasian gam sung na lut nak leh nang pen mi mawkmawk hi nawn lo. ရိုးရိုးလူ မဟုတ်တော့ဘူး, special ဖြစ်သွားပြီ. Halleluiah. Mi mawkmawk hi nawn lo. Amen. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu thugente, Pasian nungzuipite, Jesu nungzuipite, Thuciam Lui sung Pasian nungzuipite tam mahmah hi ve. Jesu nungzuipite zong kua zu ne vak thak kua om a hia? Kua bengte, sahdah muam, kawnza muam kua om a hia? Tua hun lai-a om lo ven ci ding hi uh teh. Tua hun lai-a om lo muam lo ding uh hi. Ei etteh ding pen i siate hi lo. Na mawh hang Topa'n maisak a cite hi lo, na etteh ding uh. Na etteh ding pen na mawhna kisik kik in a cipa na etteh ding uh ahi ve. Halleluiah. Tua lo peuhmah rapture kipai lo ding hi. Pakhat ten um pak leh pai ding, na zuaupi, na up lohpi, um leh teh zui ding hi teh ci Lai Siangtho sungah. Amen. Amen. Hun nunung hi ta. Thawng Kim in a gente, pawlpi mite a tamzaw za ah 60 in na deih kei uh leh hong tawpsak un, siapa'n. Bang hang, thuman gente kimudah ta hi. No deih teng a gen dinga Pasian hiang koih hi lo. Topa'n ama thu gen ding koih hi. A mang dinga no teng Topa'n hong koih hi. Kei thumang ding lo, Topa thumang ding hi uh teh. Halleluiah. Halleluiah. Khasum nei loh mana tua ci ding kul lo. Pawlte khawng khedap khui kawma Pasian na sem hi. Kuh thu kuh thah tawh a tun uh takteh a lamet uh Pasian vangliatna, Pasian muak nadingte mukhol uh ahih manin bangmah patah lo, 1000, 2000, 10000, 20000te amau a lungsim ah om hi lo hi. Khedap khui kawmin a nek ding a ngah nak uh leh zan khuavak a gente uh hi. Halleluiah. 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 Nak gen lua kisa in, sun tawh zan tawh gen a ngaite zong nak ngaih lua kisa in lusu in kesuk in si liang hi. Paden paupan a hiang paisuk in phong kik in hing kik lel hi. Topa na sem taktakte tua dan hi. Praise the Lord. Halleluiah. Amen ci ziahziahte Topa Kha Siangtho in lawm ta hen. Kua vantung kah lai hi a hingtang in? Elijah. Elijah pen a hingtang a vantung kah. Bang hang? Amah pen Pasian tawh kikhawl ngiat ci. Pasian cih bang lian bek gen hi. Tua ahih manin Israel kumpite in deih lo ahih manin, Israel mangte in deih lo, uliante in deih lo ahih manin, amah pen bawlsiat ding, thah ding ahi takteh Topa lau ing a cih teh tai o. Pasian in taisak hi. Gam sungah lui gei-ah lumin Topa an puak, va-akte an puaksakin tua lui-ah va-akte an puak moh tawh tua lui tui ne hi. Topa'n thakhat thu-in velmang pah lo hi. Cimawh mahmah hi. A taktakin maw, Pasian mi taktakte Pasian in thupha pia hanan lo hi. Jacob zong a teel hi napi in, Lai Siangtho sungah, Malakhi a lian 3 sungah, Jacob, Malakhi a lian 3 mai a, Esau ka muh dawh a Jacob ka it hi ci ven maw? Malakhi sungah Esau ka muh dah hi a ci pa in ah Esau thupha pia hi. Jacob tak ciangah suk tai to taisak in mi teng beng suk beng tosak hi. Bang hang? Topa in a it taktakte pen, amah tawh a dingkhawm taktak dingte pen mi mawkmawk tawh kithuahsak lo, amah bek tawh kithuah nuam ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Joseph zong mang pen a pi kumpi mang, kuaman deih lo bengkhia mang, ahi hang Topa in haksatna sungah ompih kawikawi. Haksatna om lo hi lo, a haksatna sungah tonpih kawikawi hi. Topa mi taktakte tua dan hi. San thum bawk sagih a tuang ding Topan deih lo hi. Halleluiah. Yuyu li a na om ding thupi hi. Nupite zong biakinn i pai pen puan hoih kidemna hi lo hi. Theih ding. Papite zong puan hoih kidemna hi lo hi teng. La khawng zong en, Zomite in pen la i sak takteh, tutung i lasak tha ngah kei lua ing. Nang tha ngah dinga worship om hi lo. Topan tha a ngah kul hi. Halleluiah. Nang tha ngah dinga nang na phat le beh a man hi ta na ciah takteh nang le nang a pai ta. Topa tha ngah zawh zah dong ding cianga na khua-ul luang lianga Pasian phat ding. Topa hong kisu kingei, hih zah hi ei ka neih, ka hih theih hih zah hi ei ci-a ci ding. Topa lungkim ding tua bek hi. Tua na lasak uh tha ngah keng ci. La tawh a ding laite, thu tawh ding laite, tunin kisik ding hang. Pasian bia dinga na pai pen Pasian a lungkim dinga a bia ding hi teh. Amah lungkim zah dong dinga a bia ding pa, bia ding nu hi teh. Nang lungkim zah dong a hi ta om ding hi lo hi teh. Nang na lungkim lo hang Pasian a lungkim ding thupi mahmah hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian thu i cih pen thuthuk lua i cih hang thuthuk peuhmah lo. Tua dan hi ziau lel hi. Amen. Na giatte kia ciamteh in ci uh. Job e le mihoih idea. Job Lai Siangtho sim dih ni e guai. Lai Siangtho kong simpih vet. Job a lian 1na sungah leitungah mihoih om kei cicite na ngai un. Na hoih thei lua hi mi. Job a lian 1, a neu 1na sim pah ni. Na muh leng sim dih vo. Khawl dih vo, khawl dih vo. Khat, nih, thum, nakpipi sim ding. Khat, nih, thum. A om hi. Tua mipa a pau bang Hei, Job i cih pa pen koi dan a le, amah pen number 1na, tua mipa paubanna nei lo ci ve. Paubang lo hi a te ve. Halleluiah. Mihoih om lo na ci om hi a tun. Na kom lua hi. Tuate bang ci, Pasian a zahtak mi, Pasian a kihta mi khat ahi a, amah in gamtat hoih lo peuhmah pelh hi ci ngiat hi ve. Tuate pawl mai ve Pasian a kisialhna. Halleluiah. Tua ciangin ah rapture pen tapidaw khempeuh pai lo ding hi. Tunin i ut ahileh i vekpi-in pai leng kei a ut hi. Ka u ka nau ka sangsuai teng pai mang leh ut hi. Ka beh ka phung ka khuapih tuipih teng pai mang leh, pawlpi mi teng pai mang leh ut hi. Ahi hang Lai Siangtho tua ci lo hi. Mate a lian 25. Halleluiah. Halleluiah. Tuni pen kha zong kha man cin ahi hang a kha zong ne zel leng cidam hi ei. A khum bekbek i nek ciang hoih lo maw? Kha zong ne zel ding. Kizol zel ding. Ok, Mate a lian 25, a neu 10 pan sim ni. Khat, nih, thum. Meitui lei dingin amaute a paikhiat kal sungin zi neipa hong tung hi. A kigingsa-in a om nungakte in zi neipa dawnin mopawi bawlna sungah a lutkhawm pah uh hi. Rapture gen ahi aw tua. Tua ciang sim lai ni. Tua khit ciangin kong kikiu hi. Kong kikhak hi. Tua khit ciangin nungak haite zong hong tung uh a, Topa, Topa, kong hong on un in a cih uh ciangin, amah in, note ka hong thei ngei kei hi, na cihsan hi. Tua ahih manin a ni le a hun thei lo na hih manun na pilvang un. Hih nungak 10 cih ciangin ah, nungak cin Lai Siangtho in a gen takte, thu um mite, piangthakte a gen ahi aw. Jesu honpa gumpa a sangte a gen in, nungak 10 a cih ciangin thu um mite 10 tawh hong gente hi. Tua lakah nga pen hai-in nga pen pil hi. A pilte na bang ci, a meitui uh bei kha leh ci-in meitui lei beh, puak beh, thun beh, kep beh uh hi. Ahi hang a haiten bang ci, tua a meitui pen Khatvei bek tun ziau in tua ci koih hi. Piangthak ziau in tua pan vantung tung nangawn ning e ci awlmawh nawn lo in koih ta hi. Mopipa Jesu hong pai tak ciangin theih loh kal a hong pai manin, ei mopipa hong pai ding hi ei, lim le na lamdang tampi tak, Mate 24 sung om hi. Mi tampi tak in thei, tun khuahun en leute kinai mahmah ta. Tua ahih manin mi tampi tak in thei Jesu hong pai ding ta. Ahi hang mi tampi takin tapidawte a thei hang a vekpi in pai lo ding. Bang hang? Meitui a thun behte bek pai ding hi. Tua pen Kha Siangtho tawh kidim den ding. Kha Siangtho deihna banga nungta ding. Ahih kei leh mihing pen tuk thei mah, hong phong ding Kha Siangtho om hi. Halleluiah. Topa aw, kei kisik ing, hih khial ing cih na cih ni ni Kha Siangtho nang phong hi. Tuate bek ahi ve Pasian gam a lut kha. Halleluiah. Jesu min tawh ka hoih zo hi mawk cihcih a kisik ngei lote lut ngei lo ding hi. Tuna Pasian thugen a tampi takte in hehpihna thu a kigen takte, na mawhmawh zongin kua hoih zo hi a, khatvei na pianthak hi lam a ni ta. Rapture leng lian ni, sikhup bang kihup ding ci. Hi kei zong ci ngam keng. Hih zong ci ngam keng. Na updan hi lel hi, a hun tun ciang na pai kei leh buai ding hi teh. Tua hi ziau. Nauciah ding, tua ciah i nauciah pen man hi ta. Bangmah kikhek thei nawn lo. Tua ahih manin rapture pen Jesu in bang hong pia hi, Kha Siangtho hong pia hi a leh. Kha Siangtho. Pasian hehpihna pen Jesu ahi aw, gupkhiatna. Ahi hang, tu laitak na tuk ciangah hong phong ding Pasian hehpihna pen Kha Siangtho ahi. Jesu kiangah na pai kha kei o, Jesu in, kei vantungah Pasian taklamah om ing, Pa Pasian taklamah. Kha Siangtho tawh na ki-op un a ci ahi. Kha Siangtho in bang deih hiam? Dong ding Kha Siangtho tawh zingsang simin. Amen. Kha Siangtho pen Pasian hehpihna. Tu laitak nang le kei tawh omkhawm pa hi. Amen. Tua pen rapture hong pai takte mi honkhat kila ding a, kua cih thei lo. Thawngkim zong a cianmel kithei lo. A ginat kei leh. Thawngkim a cianmel kithei lo. Hei hei, halleluiah. Lai Siangtho hong sim vo. Praise the Lord. Tuni pen tampitak sim nuam hangin ahi zongin a thu in hong gen ziau ni in ah, den ciang i sim nop, Mangmuhna a lian 13 gimna lianpi sim nuam hang ei maw. Tua ma in ah rapture pen koi a om hiam cih leh Korintu masa a lian 15 sungah om, a neu 51, 53. Thessalonika masa a lian 4 a neu 17 a om. Thessalonika masa a lian 5 a neu 9 a om. Rapture pai lo dingte dena sim khin hi hang. Pawlkhat pai ding, pawlkhat pai lo ding. Tunin na mawh lam na kitheih leh, na hoih loh lam na kitheih leh Topa mai kisik kik in. Tua in nang hong gum zo hi. Tua in nang hong keh zo bek ding hi. Sia khat, Sia Minthang khat, nidangin ka deih mahmah. Mangpau in thugen khat, a min gen kei ning. Lungdamna thugen hoih sa lua ka hih manin ngai, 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 ngai in ah. Ama zong tampi tak ka tukhu tampi tak om. Ahi hang, ni khat ka ngaihngaih leh bang ci hiam cih leh, kisik kikna kul kei ci mawk e man. Pasian hong gup khit nak leh, khatvei hong gup nak leh, a tawntungin mai khin hi, kisik kikna kul nawn lo hi. Nang pen a tawntunga Topa tawh kilem khin, Pasian tai khin. Nang pen Topa in hong take care ding hi, Topa in hong kem ding hi ta hi. Rapture leh rapture paipih ding, vantung kisap leh vantung paipih ding. Tua bangah hong gen takte ka lungsim khatah, aw, Jesu in na mawhnate uh kisik in, na gamtat ziate uh kikhel uh a cih pen koi lam tung mawk a hia ci ka hi ve. Topa thugente maw mang lo hi ei. Halleluiah. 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 Thu a khen tak ciangin ama gen kammal bangmah in hong khen ding hi ci ngiat hi Mangmuhna sungah. Kuamah mai en lo ding ci mawk hi. Khai leh Lai Siangtho sim dih ni. Gimna lianpi, Mangmuhna a lian 13. A neu 1na sim masa ni maw. Khat le khat, nih, thum. Tua laitakin tuipi sung panin ganhing khat a hong pusuak ka mu hi. Tua ganhing in ki 10 le lutang sagih nei a, a ki 10te tungah lukhu khat ciat om a, a lutang sagihte tungah min hoih lo khat ciat a kigelh hi. Khawl phot vo. Tua laitakin, a et laitakin Mangmupa in tuipi sung panin, hih tengah Mangmuhna i sim takteh i theih gige ding, a kitheihkhial theih loh khat maw? Tuipi a cih tak ciang Gentile mite a genna hi ve. Bang hanga Gentile mi a genna hiam cih leh, leitang a cih teh, leitung panin hong paikhia a cih takteh Judah mite a genna hi ve. Tua ciangin ah bang hanga tua bang kici thei hiam cih leh, Piancil a lian 2 sungah leitung pen tui in tuamcip hi ci. Ahi a leh leitung, Piancil a lian 2na, a lian 1na, neu 2na sungah, ahi a leh leitung pen tui in tuamcip hi. Mial bikbek, leitung pen lim le mel nei lo, tui in tuamcip, tua tui tungah Pasian Kha Siangtho in na sem ci. Tuate sim zawk suk leng bang ci? Pasian in tua tui pen thakhat thu in khenin leitang ah lakhia in ah tui pen tuam omsak. Telia, leitang lakhia in tui tuam omsak. Tui le leitang khen. Mihingte, Gentile mite leitungah Noah khit tak ciangin mihing khang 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 khang. Tua laitakin Pasian in mihingte lak panin ama mi ding Abraham hong lakhia hi. Kua lakhia hi? Abraham lakhia. Abraham suante sung pan kua hong piang hiam cih leh Judah mi hong piang hi. Tua hi ciang Lai Siangtho sungah tui sung, tuipi sung pan a cih leh kua hiam cih leh ei Gentile te gen hi. Tua ahih manin Antichrist hong piangkhia ding pa pen kua hiam cih leh nambat khatna, a khatna pa pen Anti Khazih a kici pa pen Gentile mite kiang pan pai ding hi. Tua Gentile mite zong Zomite ki-ummawh kei un, Sente zong ummawh kei un, kuamah ummawh, mivomte zong ummawh kei un. Kua teng hi lai ding hiam cih leh, a lakkhiat ahi Abraham i suan sung pan Ishmael suan teng hi ding hi. A Lai Siangtho bel tampi tak om in maw, tuate gen zo kei ni a. Ahi zongin ni khangte na sim uh takteh, theih lianlian ni te na sim uh takteh, Ishmael sung pan suakkhia dingin ah Muslim teng hiamtang ding hi. A ut lo vang. Tun zong om khin ding hi leitungah tua pa. Rapture om khit tak ciangin kum 7 sung gimna lian sungah Antichrist a kici Khazih a kineih pa maw? Antichrist a kici ciang Khazih a kineih pa, Khazih dana a om pa. Tua pa pen kum 7 sung leitung hong uk ding hi ve. Tua pen bangzah dongin hong bawlsia ding hiam cih Lai Siangtho i sim khit man tawm khat hong gen ning. A lauhuai dan. Muslimte hi ngeingei ding, bang hang hiam cih leh Lai Siangtho Mangmuhnate a temta phiaukawi bangin ah a ngawng attan ding hi ci, a phiaukawi tawh kibang temtate. Amau bekin nei leitungah, Muslimte bekin a temtate phiaukawi tawh kibang. Mite ngawng attan ding. Vantungah rapture a pai lo tapidawte ngawng hong attan ding hi. Lai Siangtho sim ni, Topan hong gensak khat om hi. Lian mahmah. Topan hong gensak khat hong gen nuam lua ing. Simsuak ni, a neu 2na ah. Tua ka muh ganhing pen kamkei tawh kibang a, kamkei cih ciangin ah bang hiam cih leh Greek te a genna maw? Lai Siangtho sungah kamkei cih leh Greek, Greek te nidang a hat mahmah hi ven maw? Greek te a genna. Tuate a nihna bang ci hiam cih leh kamkei tawh kibang a, a khe vom khe tawh kibang a ci. Vom cih tak ciangin Greek te mai-a, Greek te pian ma, Greek te hat mai-in ah a hat pen kua hiam cih leh Persia te maw? Persia te a cihnopna hi maw? Persia te pen Babylon khit ciangah a khangte hi ve, Persia maw? Tuate a nuai sim ni ei. A kam pen humpinelkai tawh a kibang hi. A gennopna humpinelkai pen Babylon kumpi a gennopna hi na. Tua Anti Khazih hong khangkhia ding a khatna pa pen ci nai ve. A gitloh dan ding, Pasian mite a khelbawl dan ding pen nidangin Babylon in Pasian mite nakpi takin khelbawl hi. Sala nei hi. Tua khit takteh Persia, Medo Persia kicite, Medo Persia te hong khang in ah, tuate zong khelbawl mahmah in ah. Tua khit takteh kua hong khang? Greek te hong khangkhia. Greece i ci maw, Greek te hong khangkhia in ah, tuate in Judah mite zaw cidang zo in uk. Lai bang amau a Jesu nangawn in Greek pau a zang hi ei. Praise the Lord. Jesu nangawn Greek pau a zang hi lai ve. Tua hi cianga tuate i gitloh zah ama sungah om ding ci zen ahi ve. A gennopna in tua teng thum, kumpi thum gitlohna pen ama sungah om ding a, Pasian mite bawlsia ding a cihnopna hi mawk ahi ve. A lauhuai dan maw? A nuai sim lai ni ei. Gulpi in tua ganhing tungah ama vangliatna, ama tokhom le aana lianpi a pia hi. Tua gulpi pen tanglai in kua kici hiam cih leh Satan kici ve. Satan in vangliatna aana khempeuh pia ci lai mawk ahi ve. Aana khat dan ding, gitloh dan ding. Antichrist pen bangzah om ahi thei a? A masa Antichrist pen Gentile te tung pan hong piang ding ahi ve. A nihna pen Judah mi sung pan hong piang ding ahi ve. Bang hang hiam cih leh dena Lai Siangtho i sim ve. Khatna pen Greek mite kiang pan maw taw, tui sung pan pai ding ci. Tun a nihna ding ciang sim kha ding ve. Khai leh a nuai-ah a thumna, a lutang khat in sih nading zahin liamma lianpi nei ngei napi-in dam kik a, leitung mi khempeuh in lamdang sa-in tua ganhing a zui ngeingai uh hi. A nuai sim lai ding. Gulpi in tua ganhing tungah ama aana pia ahih manin mite in tua gulpi a bia uh hi. A ganhing zong bia uh a, hih ganhing tawh a kibang kua om a, kua in amah su zo ding ahi hiam ci uh hi. Tua ganhing kiphasakna le kamkhel nono a pau theih nading le kha 12 sung na khawl voi tengah a taktak i Lai Siangtho hih pen a kihikhial a um ing ei. Kum 3 le lang sung hi ei. Kum 3 le lang sungin na sim vo maw? Mang laite zong, Kawl laite zong, Zo lai dangte zong kum 3 le lang ci maw hiah? Kum 3 le a lang sung aana a zat theih nadingin thu kipia hi. Tua ahih manin Pasian ama min a omna mun le Jerusalem a gen ahi aw. Vantungah a omte khempeuh Pasian le vantung mite, mi siangthote maw, samsia-in a ko gawp hi. Pasian mite simin a zawh gawp theih nading zong kiphal hi. Pasian in phalna pia, Pasian mite, Judah mite a zawh nadingin phalna pia hi ci. Tate, Pasian mite simin a zawh nadingin phalna pia hi. Minam tuamtuam, paunam tuamtuam a zang mite khempeuh tungah uk theih nading aana a kipia hi ci lai zen ei. A liat dan hi, a khauh dan hi maw? Simsuak suk ning, kong gen nop pen, Topa hong gensak pen hong gen ning ei. A nuai-ah a neu 8na sim lai ni ei. Hih pen hi a neu 8na zong maw, tapidaw sungah a kibuaipih mahmah thu khat hi na. Ahi zongin ah tuni hih thu gen kei ni na, simsuak ni. Tua hi leh Topa Kha Siangtho hong hilh ding hi. Amen. Sim ni ei, neu 8. Tua ahih manin a kigo tuuno laibu sungah a nungta ding mi in leitung pian ma pekin a kikhumna ah a kihel lo leitung mi khempeuh in tua ganhing bia ding uh hi. Salin a pai dingin a kisehsa mite sal mahin pai ding a, namsau in thah dingin a kisehsa namsau mah tawh kithat ding hi. Tua ahih manin Pasian mite in upna le thuakzawhna kisam hi. A kicihna thu zak nading bil a neite in zata uh hen. Judah mite genna maw? A neu 11na, tua ciangin leisung panin a hong pusuak ganhing a dang khat ka mu hi. Ganhing, Manglai-ah beast, ei lai-ah ganhing a ci om, pawlkhatte a laite ah sahang a ci om maw? A taktakin ganhing cih pen style sa zaw in kei bang maw? Ganhing nambat i cih leh mihing nambat a kibang ahi aw, nambat 6 tuak ahi. Tua ciang sim kha ni ei, nuai sim suk lai ni ei. Tua pen sim pha kik ni ei, neu 11. Tua ciangin leisung panin a hong pusuak ganhing a dang khat ka mu hi. Tua ganhing in tuu bangin ki nih nei a, a kampau zia pen gulpi kampau tawh kibang hi. Tua ganhing masa a omna mah ah ganhing masa aana khempeuh zang a, a liamma a damsa tua ganhing masa pen leitung le a tunga om mi khempeuh aana tawh a biasak hi. Khawl dih vo. Antichrist nihna pen, anti Khazih nihna pen, tua pen koi pan hong pai ding hiam cih leh leitung panin hong pusuak. Dena i gen kua hi, leitung pan hong pusuak pen Judah suante hi. Judah suan panin khat hong pusuakkhia ding hi. Tua pen anti Khazih nihna. Tua anti Khazih nihna in hih anti Khazih masa Gentile pana hong pai mipa vanglianpa i a vangliatna le a hatna khempeuhte mi khempeuh kiangah Pasian banga biasak ding ci mawk hi ve. Aana tawh. Hih pa pen bangzah dongah pau siam hiam cih leh mi zo mahmah ding mawk ve pau takte. Gulpi in zong Adam le Eva zawh cita zo, zo, zol in zo hi mawk hi ve. Pasian kudan ne kei un a cih pen hopihpih in nesak zo hi. Tua zah donga pau siam mahmah, awzol mahmah, mi a huai mahmah khat hong khangkhia ding Judahte sung pan. Sim mang khin phot dih ni, nuam zeze nei simsim leh. Ok, koi ciang tung ta ia le, 13 maw? 14. 13na sim ni le khat, nih, thum. Tua ganhing nihna in na lamdang lianpipi bawl a, mi khempeuhte muhin van panin leitungah meikuang nangawn a kiasak thei hi. Ganhing masa omna ah na lamdang bawl theih nading thu ngah ahih manin, a na lamdang bawlna tawh leitungah a om mi khempeuh khem a, namsau tawh a si ding zahin a kisat liamsa hi napi, a nungta lai ganhing pawlte nading lim khat, milim khat a bawl nadingin, a bawl nadingun a gen hi. Ok, na khawl vo, tua tengah milim khat, bang milim bawl ding ci a hi? Hih a masa a si dektak a hing kikpa anti Khazih lim bawlsak ding. Tua pen pil mahmah ding, a milim bawl pen un thu thei mahmah ding, thu na dot nop pohpoh dong lecin hong gen ding. Tun na za ta uh hia tua pen? AI hi mawk ahi ve. Elon Musk nangawn in warning pia kumpite, hih AI in hong uk thei ding hi mihingte. Lauhuai mahmah hi, sikan khat tawh i bawl kei leh ci. A milim bawlsak dinga, hih pa i lim le mel bawlsak dinga pil mahmah ding, na dot nop khempeuh dong thei. Tua sim lai dih, halleluiah. Topa na hong lawng ta hen, amen. Halleluiah. A nuai-ah. A hu a mop ciangin hong pau thei a, tua milim a bia lo khempeuh a that theih nading thu a ngah hi. Khawl vo, tua tengah khawl ta ni. Hih ganhing Antichrist masa, anti Khazih masa i lim bawlin a bia lo peuhmah that khuan anti Khazih nihna pan ngah hi. Hi mawk ahi ve. Tua cianga rapture a pai lo tapidawte, rapture a pai lo thu um mite a om leh, gentehna hi maw, no teng bel a pai diang um ing, amen. Halleluiah. Ai sitset via, via ngum kai ve. Gentehna in ah, gen ciangin i sim takteh nambat 666 ci ngom dia ve maw? Amau chip khat hong koih ding ah, tua chip pen na upmawh bang lo ding. Topa kiangah ka ngetnget, hih Lai Siangtho Mangmuhnate ka sim teh, Topa kiangah ka ngetnget, ka tel khat pen bang hiam cih leh, chip mawkmawk, en bel i theihna hong kigen takteh, tentan kipiakna, tuni ciang dong hi YouTube ah en leuteh, hih gimna lian sungah hong kipia ding chipte pen Walmart bang ahih leh, sumthona bang ahih leh, i tal khawng, i khut khawng nga ziau ding a sum kithoh thei. Tua dan hi lo. Tua chip pen na tal ah na khut ah kikoih leh, tua chip pen a control mi om ahi ve. Hong control ding, tua hong control ten koici control ding hiam cih leh, hih nu a Pasian umsak lo ding cin, amau computer tawh hih leh, nang na up Pasian hong um nawn keng, hong samsia ing. Lai Siangtho sungah note in mite mai-ah nong nial uh leh, ken zong ka Pa mai-ah kong nial ding a cih pen hih tengah hong tangtung ding ahi ve. Tua chip in ah hong kicontrol ahih ciangah na khuak na ngaihsutna khempeuh amau control hi ta. Amau hong control takteh nang pen bangzah dongin nang le nang kinei nawn lo na hiam cih leh, amau cihnop bangbang cisak ding ta hi ve. A nungta Pasian nangawn kosia ding hi ta hi teh. Jesu nangawn um lo bek hi lo, kosia ding hi teh. Tua pen Jesu in theih khol ahih manin, ni khat ni ciangin, hun nunung ciangin, note in mite mai-ah kei nong taisan ding uh hi. Nong kosia ding uh hi. Mite mai-ah nong zumpih ngam kei ding uh hi. Tua ni ciangin ken zong thu ka khen ding a, ken zong ka Pa mai-ah note kong zumpih ngam kei ding hi ci. hong tung ding hi. Tua pen rapture i pai kei leh rapture pai lo tapidawten thuak ding hi. Thah theihna nei manin bangte in mi that hiam? Ngawngtana kithat ding hi. Na tate, i tate a ngawngah phiau kawi temta ngat ding uh hi. Tuni-in chip na thuah nong simsuk pak ni ei. Tua hi leh tel pen ni kong gen nop mah tawh a tawp dong. Tomno khat bek om lai, neu 16. Tua ganhing in a lian a neu, a hau a zawng, sila le sila ahi lo mi khempeuh in a taklam khut tungah, ut tungah hi kei leh a taltang uh ah ciaptehna a neih nadingun thu a pia hi. Tua ahih manin tua ganhing min ahi kei leh a min tangin a nambat ciaptehna a tungah a nei lo mi peuhmah van lei van zuakin paikhia thei lo ding uh hi. Hih thu ah pilna kisam hi. Hih nambat pen 666 hi a, mihing khat min tangin a ding hi a, mipil mite peuhpeuhte in hih ganhing nambat a cihnopna thei ding uh hi. Bang ahi nambat? 666. Guk i cih pen mihing nambat hi a, mal thum ciangin, thum ciangin perfection, Pasian a kigenna mal thum hi. Tua ahih manin mihing in kei Pasian ing a cihna a gennopna mipa anti-Khazih hi a ci hi ve, amah nambat. Hih pa pen hong khauh mahmah ding a, Judah mi hi in, a Judah mite in phuak zo lo ding hi. Milim hong biaksakte Judah mite in hong thei ta. I Lai Siangtho sungah, i Torah ah milim bia lo ding hi ci hi, hong ci ta ding hi. Tua ciang ngawngtan theih nading aana kipia ci. Hong vak ding in ah, nang hih milim na bia diam? Nambat chip kuang ding, i tal ah, i khut ah. Na ut kei leh zi lei thei lo ding. Sih mah kul hi. A si ngam lote hong pai khenkhen ding in ah, hong thuah ding. A thuah nak leh lah Jesu in bang ci, Mangmuhna sung mah bangah, tua peuhmahte pen kei tawh kisai lo ci lai hi. A thuahte. Naupangte ngat ding a, ka muhkholhna kong gen ahi aw. A ngawng hong at takteh, hong at tan takteh, tapidawte in hong thuak zo nawn loin a pastor pa hong zong ding hi. Tu laitakin pastorte kidop ding, Pasian thugente. A man thu na gen kei leh rapture pai kei peuhmah leng pawlpi mite in hong that masa pen ding. Hong bawlsia masa ding pawlpi mite hi. Bang hang a man hong gen lo ci a, a heh masa ding amau teng hi. Tua ahih manin thuman hong gen hi. Halleluiah. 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 A pastor pa hong zong ding a, pastor pa a ngawng damdam in hong at ding hi. Ngawngtanna hong thuak tak ciang bel tua Pasian nasempa a kha vantung kah veve ding ci-in Lai Siangtho ah at hi. Ahi hang a kah veve ding pa pen bang hang kah veve ding hiam cih leh, 666 nambat zang loin, chipte zang loin, tuate thuah loin, milim bia kei leh a thahna a thuak leh tapidawte vantung hong kahto ding ci. Tua pen meat post, bia, pre tawh, meat tawh post tawh ci. Tua banga a om bilbial rapture pen pre maw? Hih tua bia gimna lianpi ma a a pai ding. Ahi hang gimna lianpi sungah vantung kah ding zong om ahi ve. Hih pen ka gen takteh serious mahmah hi. Thawngkim ka gen a man kei leh kei zong vantung pai lo ding hi. Gupna ngah lo maw? Na ngah lua hi. Ahi zongin thukhenna a tawpna na thuak zawh leh ci mawk hi ve, ngawngtan. An leina thuah kei leh an kilei thei lo. Gilkial bangmah nei lo, thuah kei leng kuamah an hong pia lo ding leh, pawlkhatte in Pasian nasemte in zong pai vo leh ci mai ni ei ci ta ding hi. Satan in a vangliatna nakpi zang ding ahih man mi khempeuh linglawngin leitungah siang gen leng maw, thu um mite in thu a nget mana leitung a nuam lai hi. Thungetna a tam mana leitung nuam a sa hi ve, thu um lote in zong. Sumbawl mihau, mipil misiamte in zong nop a sak uh pen thu um mite in zingsang sim, sun sim, nitak sim, thu ngen, thu ngen pen, thu ngen mite omna, Pasian mite omna pen Pasian in kem hi. Ahi hang om nawn kei leh a kem ding om nawn loin Satan in a ut bangin malzan, balzan bang ding hi. Tua ahih manin tua ni tak ciangin pawlpi lian pipite, pawlpi neu nonote, a siate a pai lo a om leh pawlpi mite in hong zong ding a, siapa kiangah, sianu kiangah, bang hangin thuman hong gen lo na hiam, ci-in phu la ding uh hi. Topa hong gen hi tua. Phu la ngiat ding hi. Kei vantung pai kei, no zong pai kei leuteh, rapture a thuak khak pen ding no teng mah hi ta kei a ding. Tua ahih manin thuman a kigen hi. A cian kheh nuam lo vive ciang, halleluiah. Rapture om tak ciang a cian nuam lo vive ciang thuman a kigen ahi ve. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tua leh kuamah hoih zo lopi kua pai ding? Denin hong gen ve. Mawhna kisikna in Kha Siangtho photkikna kingah hi. Kisik kik kul kei, khatvei na up le manta hong kici leh tua pen a khial hi ta hi. Nisimin na nuntakna Topa tawh kinai kul hi. Halleluiah. Praise the Lord. Rapture a pai dingte Pasian gam sungah omte hi. Na mawh laitakin pai lo ding hi teh. Na kisik kik masiah Topa in paisak lo ding hi. Amen. Amen. Tua sih ding nangawn maw? Ka ngaihsut takteh rapture man si le teh hampha zaw hi ci. Halleluiah. Bang hang kisiksa in a si ding in a, tua vantung tung ding hi teh. Rapture takteh bangmah kisik lo vak ai ai. Khuadang dang mawk lecin mi leng ei teng cian ding. Biakinn sung khawng pen ei teng kiphat nading, kipahtawi nading hi lo ve. Topa kiphat ding, Topa kipahtawi ding, thuman thutak kigen ding. San theih, san theih loh thupi lo, a sang theite a ding thupha hi ziam. Topa in a sia bangmah gelh keng ci. Halleluiah. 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 Amen cite Topa thupha hong pia ta hen. A nakpi cite Topa a innkuan in la ta hen. A nak cih mahmahte nak lak zaw ta hen. Amen. I sim a sim vet, a lian 14, a neu 9 pan sim ni. A neu 11 dong maw? A lian 14. A taltang ahih kei leh a khut tungah ciaptehna a ngah mi peuhmah in Pasian lenggahzu zong dawn ding uh hi. Na khawl bo, Pasian lenggahzu ci ei maw? Zong dawn ding cite vantung tung ding maw? Hi lo, sim zo bo ia. Vantung mite le Tuuno mai-ah meikuang le katkhu tawh gimna kipia ding hi. Amaute a kibawlsiatna mei khu tawntunga ganhing le a lim bia-in a min kigelhna a nei mi peuhmah in a sun a zanin tatsa loin gimna thuak pelmawh uh hi. Thuak paisuak uh hi a ci hi. Pasian in, Pasian thupiakna zui-in Jesu tungah a citak Pasian mite ading thuak zawhna kisam hi. Na kho no tua teng hih sung na tun nak le bel thuak zawhna kisam ahi ve. Rapture na pai kei leh na thuak kul ta. Pasian mi na hi hang, Pasian thu no phak na thuak zawh kul ta. Ngawng kitan dia cih leh na dawh kul ta. Ka innkuan un phamawh kei ei, ko Aunty Khazi thu peuhmah mang kei nung ei na cih leh tua ni-in nang kithat ding hi. Na innkuan un kithat ding hi. Na innkuan hong kithah takteh, na venga na u na naute in a muh takteh, ka gen mah bangin na pawlpi siapa zongin hong that ding hi. No teng man thawngkim zong, thah dingin zong ding hi uh teh. Ni khat ni ciang ei teng pai loin vantung pai lo, rapture mi pai mawkin ei teng cian mawk leng, hei, sia zong ci nuam kei nu teh. Koi a om hia ka min pi theite bang, Thang Thawngkim koi a om hia pelpal ciang zong ding uh teh. Hiam, lak theih mat theih mat mawh manin hong pai ding uh teh. Tua ni ciang ken hih tengah ka thuak sang, halleluiah. Tuni-in ka gen theih leh gen thei zaw ning ei. Amen. Topa adingin ka gen thei leh gen thei zaw ning, ka neih kei leh neih kei, ka kial leh kial zaw ning a ci a teel zaw hi ngei. Halleluiah. Halleluiah. Gen a gen suak vet. Mangmuhna nidangin pawlpi mite Mangmuhna a lian 2 le a lian 3 sim un ci kong piak ngei om mate. A tawp nadingin ah tua hong gen ning. Gimna lianpi sungah, khawl dih vo, tua ka gen man khat hong gen lai ni, a tawpna ama maw. Rapture pai in hih tengah tuuno mopawi, a Lai Siangtho sim nawn kei ni in ah, Mangmuhna a lian 19 maw, sungah sim leu cin, tuuno mopawi om in, tua tuuno mopawi ah i pai khit tak ciangin mi siangthote rapture ah Jesu tawh second coming ci-in ah lei ah tuak kik ding a, tua lei ah i tuak kik takteh tua Tapidaw channel i cih TV channel te khawngin zong Jesu hong tuak kik ding na zaih dih uh hi ve. CNN khawngin, Fox News khawngin hong na zaih dih in ah, tua ding a live khawng, live stream khawng a hoih luai ta maw tun. Elon Musk te na bang khat bawl lai maw, internet hoih pente bawl lai. Nak hoih la leitung bupin mu ding hi ci, tun ready ta. Tuate pen Pasian Jesu tawh tuak khawm ding a ei rapture paite. Jesu in ah hih tengah hong tun takteh, hih tengah Antichrist te in ah Jesu le ama mi siangthote do dingin ah Jerusalem hong kah ciang, Jesu pen Jerusalem ah hong tuak ding. Jerusalem ah do dingin hong kah takteh Jesu in koici do ding hiam cih leh, hong mut takteh a vekpi in simang ding hi ci. Tua ciangin Tapidaw a cian laite le Gentile mi a cian laite le Judah mi a cian lai seh thum suah seh khat om ci. Tu laitak leitung bup ah mi bangzah? Billion 8 a, 8 billion mah tawh. 8 billion ah billion 1 bang a mang dingin tuat leng, rapture pai dingin tuat leng, billion 7 ciat le, billion 7, seh thum suah seh khat pen bangzah pha ding? 2.2, 2.3 maw? Tua leh 4.5 khawng ve maw a cian lai? I lo, khat pen 2.3 khawng ci ni maw? 2.3 ci ni ei. 2.3 pen cian lai ding hi ci ve Lai Siangtho sungah. Seh thum seh khat mihing cian lai ding. Tuate pen Jesu in Mate a lian 25 mah na sim leute bang ci? Tuu le keel khenna hong bawl ding hi ci. Tua tengah tuute kuate hiam cih leh, Tapidawte kibubu in ah, amau nek tawm zong in ah, anti Khazih thu la mang lo, amau le amau na kibu suang kawm, gawm kawm ah na kibu in, na nungta liailiai uh in ah, Jesu second coming kum takteh mi siangthote tawh tua tengah kiva dawn tuah kha in ah, tuu le keel khen ding takteh Topa in ah a tuu ding kuate hiam cih leh, sim vet dih ni Mate a lian 25. Praise the Lord. Hallelujah. Hih khawng i simsim takteh Pasian na sepnopna khang semsem ahih ciangin hong simpih hi ing ei maw? Mate a lian 25, a neu 34 pan sim ni maw? Sim sung ni, Mate 25:34 pan. Kumpipa in a taklamah a om mite kiangah, ka Pa in thupha a piak mite aw, hong pai uh ta un. Leitung piancil a kipan note ading a kibawlkholsa gamnuam hong luah un. Gamnuam a cih pen kum 1000 manna a gen ahi ve. Kum 1000 sung kimang ding ahi ve leitungah. Gamnuam hong luah un ci, kisin aw lo ding maw? A nuai sim ni, 35. Bang hang hiam cih leh ka gilkial laitakin an nong pia uh a, ka dangtak laitakin tui nong pia uh hi. Mimawh khualmi ka hih laitakin zin nong do uh a, puan nong guan uh hi. Nong veh uh a, tua ciangin mihonte in, Topa aw, cikin na gilkial hong mu in an hong pia a, cikin na dangtak hong mu in tui hong pia ka hi uh hiam? Khualmi na hih lam zin hong do ka hi uh hiam? Cikin puan nei lo na hih lam thei-in mu in puan hong pia ka hi uh hiam? Cikin cina na hih laitakin hong mu in hong veh a, cikin thongkia na hih laitakin hong mu in hong hawh ka hi uh hiam? A ci ding uh hi. Tua ciangin kumpipa in amaute kiangah, note kiangah kong gen in ah, hih ka sanggamte a neu pen khat nangawn na limbawl uh ciangin kei tungah a hong na hi uh hi, ci-in a dawng hi. Judah mite Antikhazih nihna pan ngawngtan ding, thah dingin milim a biak kei leh ci, hong tai kek mang ding, kibu mang ding. Tua ciangin Gentile mite sung hong tung mang ding a, Tapidaw teng mah in hong thei ding hi. Tapidaw teng mah in khoih thei khoih mawh in, bawl thei bawl mawh in bawl ding a, tua ni takteh Topa in tuate khempeuh ciamteh a, tuu le keel a khel, tuu le keel a khen takteh tua tengah, "Ei, ka taklamah om no teng hong pai vo," ci-in ah, Judah mi a tai, a genthei a huhte, tua teng khempeuh tuu ci-in ah kum tul manna lutpih in, tua lo khempeuh thakhat thu in Jesu in a huih tawh mut in, amau teng khempeuh meilipi sungah khia hi. Topa in tua dingin ei teng deih lo hi. Amen. Amen. Mangmuhna pai kik dih ni den a. A lian 14-na, Pasian thupiak zui-in Jesu tungah a citak Pasian mite ading thuakzawhna kisam hi. Rapture na pai kei leh thuakzawhna kisam hi. Ahi zongin rapture pai a Jesu tawh i kum kik takteh hih tengah leitungah i man tak ciangin tuu a kicite hong pai ding a, tua tuu a kicite pen kuate hiam cih leh a nungta lai rapture a pai lo Pasian deihna bangah a gamtate hi a, tuate pen tuu ci-in ah kum tul manna nang le kei tawh mangkhawm ding hi. A tawpna gen ding hi. Mangmuhna a lian 2, a lian 2 sung ahi in cin maw? Pawl, a lian 2, a lian 3 ah pawlpi sagihte. Nidang in zong gen ngei hing kici ngel in ah, hong remind ning ei. Efesa pawlpi a buaina pen kua hiam cih leh, na ngai un limtan. Efesa pawlpi buai a Paul a hana lai a khak kehna pen bang hang hiam cih leh, kua hang hiam cih leh, pawlpi upa khat hang ahi ve. Tua pawlpi upa pen mi mawkmawk hi lo, kua hiam cih leh, Sawltak a lian 6-na sunga pawlpi upa sagih a teelna sung uah Nicholas a kici pa na hi zen ahi. Sum golh guk duh, sum duh, hau nuam, nu le pa sungah nuamsa. Tua pen ama i mi pawlkhat om in, tua teng tawh lungdamna thu a gen takteh, vunatna na neihna le nang pen Pasian tawh kizom khin, Pasian mi ciaptehna hi khin. Jesu honpa gumpa sang lai vunat ding, Paul in a buaipih mahmah tua pa hi ve. Ahi hang lungdamna thu na sang khia, gupna na ngah khit nak le nang pen bangbang na om zongin Topa in hong it hi, ci-a a genpa ahi ve Paul a buaipih. Tua pa pen Nicholas kici in, Pasian in Jesu kuhdah in ah a nungzuipa Johan kiangah, Efesa pawlpi kiangah gen hi. Efesa pawlpite kiangah gen in, Jesu kuhdah hi aw. Efesa pawlpite aw, ka muhdah mahmah Nicholas pawl, Nicholas le a lawmte na muhdah uh ka lungdam hi, ci ngiat hi Jesu in. Halleluiah. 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 Na ngai un tua. Tua Nicholas kici pa pen kua hiam? Na mawh hang Topa in hong it hi. Khatvei na san khit leh vantung tung ni teh a ci pa ngiat hi ei, na sim vo. Tua Nicholas pen ka muhdah hi ci Jesu in gen hi. Tua mah bang Efesa pawlpite aw, tua pa muhdah na hih manin, tua pa le a nasemte, a lawmte muhdah na hih manin, tua thupi kong sa hi. Ahi zongin note kiang mawhna khat ka mu hi. Nidangin nong it bangin it kei uh teh ci mawk hi. Tunin thu-um mite, Jesu it kik ding thupi hi. Na pasal sang, na zi sang Jesu it zaw in. Tua hi peuh leh na innkuan sung nuam ding hi. Halleluiah. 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 A nihna, pek. Paul ding hong zong dih ni, a min lo khial kha leng online mawk ai te maw. Praise the Lord. Amen, amen. Bang pawlpite hiam cih leh, a thumna pawlpite, Pergamum a cih maw, a thumna. Pergamum pawlpite pen tua Nicholas thugente le a nungzuite i lungdamna thugenna tawh amau teng na tui dikdekin Paul in thu a gen hang lut zo nawn lo tui sung pau bang hi. Tua ahih manin Pasian Kha Siangtho in a nungzuipa, Jesu nungzuipa Johan tungah bang gen hiam cih leh, na kisik kik kei uh leh, tua bang upna zui-in na kisik kik kei uh leh, ka kam pan kong sikhia ding, note kong bawlsia ding a, ka namsau tawh kong do ding ci ngiat hi. Mawk koih lo, do ning ci ngiat hi. Tunin kidawm un, tapidawte. Tu laitak Pasian thu kigen tak ciangin opinion, ei ngaihsutna teng kigen hi. Ei ngaihsutnate thupi lo hi. Pasian kammal in bang ci hiam, tua pen ei a dia thupi pen hi. Na ngaihsutna ciangciang hi, kua khut tum cia khat lel tawh bangmah kingaihsun zo lo hi. Topa kammal in tua ci leh hi mah hi cih kul hi. Halleluiah. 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 Jesu Honpa Gumpa na san leh good. Tu khamah ni teh hong phong ding Kha Siangtho om hi. Na thawhkik nop ding thupi hi. Halleluiah. Pawlkhatte thokik nuam loin tua Pasian i itna, Pasian i hehpihna sungah nuamsa in paisuak kha hi. Tua pen hi Kha Siangtho a zakdah mahmah. Jesu kuhdah in ka mudah hi ci ngiat hi. Jesu in mudah hi leh koi ah pai mawk ding hia? Tua ahih manin lungdamna thu pen kei bang kua etteh ka hiam cih leh nungzuipite thugen bek etteh hi. Kua sia, kua sia ngai nawn lo ka hi ve kei bang. Te ngai nawn lo. Lai Siangtho sim, nungzuipite in bang ci uh, hi ziau lel hi. Thu um mite bang ci nuntak. Kuamah neihsa a mawkna la dek lo hi thu um mite. Halleluiah. Kuamah khem mahmah lo hi. Kuamah zawhthawh bawl lo hi. Thu um mite, Pasian nasemte. Tua ahih manin Paul in zawhthawh bawl lo ahih manin nong piak uh sumte kicing mah ei, ahi zongin kei le kei nasem phot ning ei. Khedap khui-in a khuina man a ngahsa tawh an ne tui dawnin mission bang sem zo lai hi. Tunin tapidawte a hau ding un mah hang. Pawlkhat pen ei Zomite phatawh pen i banah sum 10,000 om leh i omdan pen van holh kei pah hiam? Kisik kik ding hiam? Million 1 na neih leh sum pek 1 na neih na omdan a kibat kul hi piangthakte. Mi hausa khat a zawn hang piangthak mi khat na hih leh na hauh lai-a na om bang lian mah na om kul hi. Kikhel lo ding, i Pasian kikhel lo hi. Halleluiah. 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 Tua ahih manin lungsim en Pasian ahih manin i lungsim tawng hong mu hi. Na lungsim tawng hoih zo kei manteh Topa Kha Siangtho hong puah thei hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Kha Siangtho khutbetna tawh phat ziahziah ding hi hang. Hih Nicholas thu pen na theih nop uh leh tampi thei ing. A tangthu kan tampi tak sim kai ve. Tua ahih manin Topa a tel ding thupha hong pia ta hen. Pawlpi upa sagih lak pan a muan mahmah uh khat hi zen hi. Tua teng a naupang pen pawlpi upa khat bang kua hiam, kum 13, kum 7, Steven hi. Tua ahih manin hih thute i gen takteh kuamah i kawk nai lo hi. Ahi zongin hih tengah a om teng, a za teng in thuman thutak thei le a ut hi a. Amen. Amen. Tua ahih manin Pasian i itna khangsak ding hang a, Pasian i upnate zong bangci ding a, kiakiasak lo ding hang. Amen. Pasian nungzuihna zong tual, tual bangci le tuantuan lo ding hang. Amen. Lam ding kisam le lam ding hang, sak ding kisam le sak ding hang, sem ding kisam le sem ding hang, hih ding kisam le hih ding, piak ding kisam le pia ding hang. Tua pen Pasian i mission kici hi. I vekpi in dingto ni. Halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hih i lakhia mai diam a tawh.